rumah panjai kitai. Ya, tabi peninga. Selamat betemu enggau semua bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai ke sekali tu. Lalu aku datai baru lalu ka merindang kita ba tampung ensera kitai ke sekali tu iya nya ensera setangkai. Ba tusun ti ketiga genteran ti ketiga mega. Ok nyadi kita udah ninga ka jerita tu tauka ensera tu di lengka ka udah bekau seduai diri melaki bini tu tadi ke nyau udah bulih anak meh udah bekau seduai ke beniat ba bukit ke tinggi enda jauh ari rumah seduai iya di tengah kampung din enda nemu kitai. Au tiga bulan udah nya dia deh apai Bungai Ini bisi mimpi iya. Iya mimpi asai ke bejalai. Nyau kelama-lama iya udah bejalai dia iya asai ke rembus ba munggu sigi manah bendar dipeda iya. Nyadi semua ba atas munggu nya nadai utai bukai tang meta penuh laban madang bunga. Lebuh iya bediri dia ba madang bunga nya iya tepeda ke jelu pelanduk siku. Nyadi pelanduk nya pan tau bejaku ga. Nya alai pelanduk nya lalu nanya iya. Kini ke nuan kitu? Pia ko pelanduk nya nanya orang tuai tu tadi. Eeh aku taja nemu ai rindu ati pia ko saut iya nyaut tanya pelanduk nya tadi. Nama pengawa nuan ditu? Pia ku jaku pelanduk nya tu. Nadai sigi nemu ai rindu ati kitu ke bejalai-jalai ngagai menua tu. Nuan deh kati nuan tau bisi ditu ba menua tu manah endar. Nama kereja nuan datai ditu diau ditu dah. Pia ku iya nanya pelanduk. Aku tu. Pia ku pelanduk nyaut iya. Aku tu dasuh antu ti bempu munggu padang bunga tu bejaku ngan nuan. Munggu tu endang enda dasuh antu nya indik anak mensia. Nya alai sebarang sapa orang ngindik munggu tu deka kena tangkap antu lalu semengat orang nya ulih antu. Semengat orang nya lalu disimpan antu dalam tubuh burung sengayan. Pia deh ku jaku Melanduk nya madah ke iya nih. Enggai ka nuan enda nemu orang tuai. Nyadi nama antu ke bempu munggu tu nya antu bua buta. Taja nama iya munyi nya tang iya enda buta. Ku Pelanduk agi nampung jaku nya tadi. Aa sereta abis jaku Pelanduk nya tadi apai Bungai Ini lalu tedani. Udah iya dani nya baru iya nemu nyata mimpi deh nya tadi. Pemadu iya penusah ati iya ngenang semengat diri ke udah ditangkap antu lalu disimpan antu nya dalam tubuh burung sengayan. Eh enda meh semengat aku tau begulai enggau aku agi neh. Iya ke nyau ditaban ke burung sengayan. Pia ku iya bejaku kediri dalam ati iya din. Tiang iya nya tadi enda nusi mimpi iya nya ngagai sida sebilik. Semina iya tak naruh nyimpan mimpi nya dalam ati iya aja. Au enda lama udah nya tadi enda mukai-mukai bendar ga burung sengayan nya lalu ulih sintak panjuk lalu mati meh sengayan nya deh. Iya ga dibunuh orang ke empu panjuk nya. Laban semengat apai Bungai Ni nya udah disimpan antu dalam burung sengayan lalu mati mega semengat iya nya tadi sama enggau burung sengayan nya. Tiga hari sengayan nya udah mati nya baru apai Bungai Ni berasai enda tentu nyamai iya. Iya tak ngasai ke iya nya tak tabin-tabin asai iya. Hari siti udah nya tadi penabin iya nya nyau mansang majak semajak. Iya pan nyau balat endar sakit da udah nya nih. Tujuh hari iya udah sakit endur nyawa iya pan nadai. Iya perlu parai mega. Dua malam sida menyanak ngibun bangkai iya ba rumah baru sida nya ngayung iya ke pendam. Nyadi bangkai nya tadi enda ditumbak ke ba tanah tang disimpan dalam lubang batang kayu. Kebuah nya alai enda ditumbak ke ba tanah laban nadai sentubung alai nyimpan iya. Dini deka bisi sentubung sida nya iya ke tinggal nya bini iya ga indu anak iya dua iku nya ini seduai setangkai nya tadi indu mega magang dini iya ulih ngeban sentubung ne. Lalu nama menua endur sida engkah bangkai iya nya tadi dikumbai sida iya tajuk. Nya alai nuka naka penusah-nusah meh sida tiga menyanak ngidup kediri tinggal apai sida iya udah parai. Sida iya kediri-diri diau dalam kampung iya ga nadai laki enggau begulai. Bunga ini seduai bunga setangkai lebuh nya agi mit. Semuti siti aja kebuah alai sida tiga nya tau lantang mimit laban ne sida iya agi mayuh padi. Nya ke ngasuh sida nya tadi tau enda ibuh bendar bumai. Nya dia meh sida menyanak iya tadi ngidup kediri nadai orang enggau begulai. Bisi mega runding ati indai iya deka mai seduai nyemindah ari endur nya tang enda ga nemu kini ke tunga ngiga orang enggau begulai. Nya alai sida menyanak lalu nat kediri dia. Lalu nadai runding deka mindah agi meh nya. Tang ati sida iya nadai entu lantang. Penakut ke mayuh agi nya dasai ke sida dalam ati. Au nyau kelama sida iya udah diau dia tadi, anak iya ke benama Bungai Ini seduai Bunga Setangkai pan nyau besai nyau angkat dara. Nyadi Bunga Setangkai tu. Tak nyelai bendar utai da di nama nya. Utai ke deka utai ke digalak iya, iya nadai utai enda rindu endar galak endar iya nya makai belauk buntak. Nya meh sida menyanak tadi selalu bendar begiga ke buntak. Nyadi maya nya taun maya nya deh maya musim mantun. Lebuh ke mantun nya bunga setangkai enda tentu masuk mantun tang mete selalu limpang betangkap ke buntak sebelah pelayan padi dia. Nyadi indai iya endang udah ngajar anak iya dua iku nya ti seduai ngiga buntak endo seduai anang mai buntak rusa laban buntak nya karung semengat aku. Pia ku indai seduai iya ngajar. Nyelai endar ga mensia maya tu suba nih. Apai seduai tadi kitai ninga semengat ditangkap antu gerasi buta. Lalu deh tepu iya ba burung sengayan. Burung sengayan ulih panjuk orang mati apai iya pan mati. Nyadi tu semengat indai seduai iya deh karung buntak rusa. Nya alai ketegal nya indai seduai bererat bepesan anang makai buntak rusa anang nangkap buntak rusa. Pia deh ku iya selalu ngajar anak iya bunga ini seduai bunga setangkai nya tadi. Tang meh nya meh bunga bunga ini tu tadi nya nyelai enggau utai ka dempa ga. Ati bunga ini lalu bisi irau endar ninga indai iya madahka semengat diri diau dalam tubuh buntak rusa. Iya lalu bejaku nanya indai iya. Kati indai berapa iku buntak rusa alai semengat nuan diau deh. Eeh ku indai iya nyaut tak semua buntak rusa memali dibunuh kitai endun. Orang bukai nadai pemali munuh. Nadai pemali makai buntak nya tang kitai ke mali. Kitai sebilik, ku indai iya. Pia indai, ku iya. Nemu ke meh aku ti nuan nya madah munyi nya. Nya manah. Ingat ke jaku nya. Enggai ke kitai nya kelanjur jari. Kedudi hari ke pegila lusa. Pia ku indai iya tadi madah ke bunga ini. Enda lama dinya tadi alai bunga setangkai pan kena tabin chelap angat ga. Nama lebuh iya chelap tadi nyau ngenjing getar-getar. Nama lebuh iya angat nyau ulih niup. Nama enda ditiup, iya nya ngigau lalu luput ngerang. Dia mia tadi ku cherita nya lebuh ke tabin sakit tu tadi ti nyunggai makai mia nyunggai ngirup mia nya tadi. Laban ne tak enggai ngenjing nadai utai masuk mesai bulu mata. Semua utai enggai dempa iya magang-magang. Macam-macam sera da giga. Anang ke nyawa nya tadi ku cherita masuk sera nya utai ke deka iya sama bela digiga bunga setangkai seruai indai iya. Siung pan enggai meh iya. Udah nya hari siti kurus agi, hari siti kurus agi deh. Bunga ini tu tadi. Makin lama makin iya nyu kurus-kurus. Indai iya seduai uhh bunga ini tadi au uhh bunga setangkai tu ke nyelai ukai ukai bunga ini iya. Tau ditu minta ampun ku ditu ka saru enggau seduai menyadi tu. Bunga setangkai tu ka beleman sakit tabin raya nyu enggai makai enggai semua enggai ngirup ngujung ke iya nyu kurus kurus. Nya meh ku ensera orang munya indai iya seduai bunga ini nya tusah endar ati meda bunga setangkai tu tak mansang kurus. Mansang balat mejak agi sakit. Nyadi hari siti dia bunga setangkai madah ke nyawa diri asai ke tak tetenguk ke buntak. Nya utai ke enda tau dempa. Nya utai ke diketenguk ke nyawa iya. Au ninga munyi nya tadi lalu nurun ka tudah bunga ini ngiga buntak. Pulai iya ke ngiga bisi bulih tujuh iku. Buntak ruai. Buntak nya tadi lalu dilulun iya ngena buluh. Lebuh udah mansau iya perlu meri adi iya makai. Laban belawa buntak nya mengasuh nyawa iya tadi nyau ka makai ulih nyuap asi tiga suap. Hari siti. Agi ngaka iya tadi ngiga buntak lalu bulih sembilan iku buntak alau. Laban ke lauk laban ke belauk buntak alau nya tadi bunga setangkai nyau nambah agi ga asi dempa iya nyau masuk agi ga iya tadi nyau datai ngagai lima suap. Iya pan bisi belinsur kering agi. Nyawa iya nyau nemu tetenguk deka makai. Au meda baka nya ati indai iya pan bisi ga lantang laban iya nya nyau ngadang anak iya nya tadi tentu nya mansang gerai. Pia meh ku ati iya. Nyadi hari siti laban sida ke agi bendar nama nya tadi pengawa mantun nya bedau tembu rumput agi mayuh. Indai seduai lalu nurun ke mantun bungai ni tinggal da langkau ngibun adi iya ke tabin. Pemedis adi iya ke tabin nya bisi kurang iya pan nyau tau ga nudok kediri. Indai iya pan baka selama ga nurun ba hari-hari mega tudah tuai nya mantun ke umai kin lalu tiap iya nya pulai tengah hari iya lalu mai buntak. Laban utai bukai tadi. Enta nadai masuk nyawa tudah bunga setangkai tu kena iya ngelalu kasi. Nyadi hari siti dah nya tadi indai iya nadai mai buntak agi laban iya nadai tetemu ke buntak. Engka nyu nadai mega buntak nya ba madang padi sida iya din. Au tengah hari nya tadi bunga setangkai pan lalu enda makai asi laban nadai lauk ke aruh ati iya. Au iya perlu ringat dalam ati iya din. Tang iya nyenda memunyi. Udah nya baru iya bejaku. Kati alai indai nadai mai buntak ke aku neh, ku iya bejaku kediri. Iya ga nadai nemu buntak. Buntak bukai ga nyau abis. Semuti buntak rusa ke bisi temu iya dumai din. Kitai ga mali makai buntak nya. Nya alai indai enda mai nya ke nuan. Pia ku aka iya bunga ini nyaut bunga setangkai nya tadi uhh au. Nyadi lebuh nya indai iya udah nyau nurun mantun. Bunga setangkai pen selalu bejaku enggau aka iya madah kediri nama enda belawa buntak nyawa iya sigi enda masuk makai. Iya selalu ngasuh aka iya nurun. Ti nuan nadai nemu buntak bukai aka. Buntak rusa nya pan bai meh ulih nuan. Pia ku iya bejaku enggau aka iya. Nya ninga munyi nya tadi nurun ga bunga ini tu laban nyu sinu kasih ka menyadi iya. Iya lalu bejalai enda jauh ari langkau. Nadai ga nemu buntak bukai semina buntak rusa ga. Bisi da peda iya dia. Nya alai nyau kepuas iya ke nadai tetemu ka buntak bukai iya lalu mai buntak rusa siku. Mayuh ga buntak rusa da peda iya tang ga siku nya ga manah agi. Gamal iya ga gemuk sereta sentar agi ari orang bukai. Tubuh iya ijau, mata iya chelum, janggut iya kuning-kuning gamal. Tak manah da peda, manah da kayam. Aman ka buntak rusa tu aku. Nyun macam sera tu dah nyau tingat agi maya maya ke ubas munya. Rindu amat ngiga ukai semina buntak rusa enti malam hari nya. Maya nya suba ukai nya bisi lampu picit baka diatu. Ngena kadang-kadang lampu suluh ke kena kitai nya meh kena nenggau tudah buntak rusa ne tadi. Ngiga munyi nyawa iya, nyawa iya nyaris nyawa iya dah nya main digiga buntak tu. Nya alai nya meh tengau ngena mayuh orang ngumbai tadi lampu pigo kami ngumbai nya lampu panchar iya sama nya tadi meh nya. Nya kena betenggau ke utai munya ku aku tu tadi. Au ngulih ke buntak. Macam-macam butak, buntak masa ida peda bai pulai ke rumah tak guring rangkai. Huh best eh. Nyamai empa pia aja ulam. Neh. Ya bisa ampit kita ngereja utai baka nya. Okey. Udah nya tadi nya meh da bai uhh Bungai Ni tu ke adik iya. Nadai ku enggau iya meh. Ga nadai nemu untak bukai. Untak rusak siku tu meh bai aku. Taja nya tak kayam nuan pia aja pama meh lagi ingat ke jaku indai kitai enda tau makai buntak rusa. Anang bemacham-macham adi kayam nuan aja. Pia ku iya bejaku enggau menyadi iya tadi Bunga Setangkai. Au lebuh inya mulai kediri datai di rumah meh nya. Udah iya bekau nyua ke buntak nya tadi ngagai adi iya. Aku nadai bulih buntak bukai semina buntak siku tu aja endo pia ku iya. Tang nuan nya ingat ka aku ke mai tu nya semina bai iya aku ke deka iya meno aja ukai ngasuh eno makai iya ku iya. Nya alai buntak nya tadi lalu disambut tudah uhh bunga setangkai nya enggau jari iya lalu dipegai iya dikayam iya. Taja pia ati iya ringat laban perut iya bisi berasai lapar. Tulang iya nyau berasai lembut. Au enda lama dinya tadi alai Bungai Ni pan lalu nurun ga nyawa nyendia ka ai ke dikena berapi tengah hari nya tadi. Tinggal aka iya Bungai Ni nyawa dia deh Bunga Setangkai laban iya ke agi ringat agi gidan agi geram ku jaku orang kemaya hari tu tadi. Tak lalu dep picit iya dep buntak rusa nya tadi lalu dep kusuk iya. Udah nya bangkai buntak nya lalu dep buai iya ke baruh rumah sida iya lalu dep pantuk manuk menyani dep manuk tau meda nya. Nya alai buntak nya pan lalu dep telan manuk bungai ni perlu pulai ke nyawa. Adik ku iya, ni buntak nuan tadi deh. Enda lepas laban nuan. Pia ku iya nanya adik iya Bunga Setangkai nya tadi. Eh kapa guna nya ku iya. Kini ke enggau nya deh. Dempa enda ga tau. Puas aku bayam nya tadi lalu ku gelam ba pala. Udah nya iya lalu mati. Pia deh ku Bunga Setangkai nyaut ka iya Bunga Ini. Nyadi ni alai nuan engkah bangkai iya dulu? Ku Bunga Ini. Eh. Andai dini-dini bangkai nya udah ke buai ke baru rumah. Kada da udah mantuk dempa manuk kini. Pia deh ku iya nyaut aka iya. Udah nya Bunga Ini lalu angkat nilik ke baru rumah. Perening iya kiba, perening iya kanan nadai iya meda buntak nya tadi. Dini dih buntak nya bisi dipeda nya udah dalam perut manok diin. Nya alai Bungai Ni lalu angkat pulai baru mega iya niki ngagai langkau sida iya. Nadai pendiau endar ga nuan ke munuh buntak nya. Nya baru nuan dia danu indai nuan lagi pia ku Bungai Ni. Eh nganu pia kapa ina nganu. Ukai nya baka ke bisi guna dempa enda ga tau. Pia deh ku Bungai Setangkai nyaut aka iya. Au enda lama nya tadi indai seduai iya pen pulai ga ari iya ke mantun pulai merarau tengah hari nya. Udah indai temu mandi sida lalu merarau. Apin lama udah badu merarau alai indai seduai pan beranu ga deka nurun mantun baru. Lebuh iya baru deka nurun dia deh peda iya tak iya nya tadi ngasai ka pala iya tak berasai ngelu. Atau iya asai ke engkual. Indah enda asai orang ke pedera. Ooh nama main aku tu asai tu ah. Pala ku tu tak ngelu ku iya. Ti enda lu majak asai tu kada anak mati aku tu ku iya bejaku. Bah, nama utai nganu nuan di indai, nama nuan tak bejaku kediri, ku Bungai Ini nanya iya. Enda nemu mandak. Tang aku tak lain asai. Kada anak seduai di rumah tu bisi salah pengawa deh. Nyangka seduai bisi ngereja utai ke enda dasuh aku kereja seduai. Seduai enda nitihka pesan aku ngelama tu. Pia ku indai seduai iya bejaku. Uhh ku Bunga Ini, tadi bisi aku bulih buntak rusa siku indai tang buntak nya udah dikayam bunga setangkai. Kati amat nuan bayam nya endo? Ku indai iya nanya bunga setangkai. Bisi aku bayam nya tadi indai, ku iya. Tang nyau kelama-lama aku ke bayam nya lalu ke gelam ba pala. Nama da parai lalu mati mih buntak nya tadi indai. Bangkai lalu da buai aku ke baruh rumah. Kai nya udah diempa manok kini pia ke bunga setangkai nyaut indai iya. Au ninga munyi nya tadi lama bendar indai iya enda memunyi. Udah nya. Udah nya baru iya bejaku baru. Aku endang udah madah ngagai seduai anak. Kitai enda anak tau munuh buntak rusa. Anang ti makai iya deh. Nya alai buntak nya ga udah mati. Mati mega aku. Buntak nya ga karung semengat aku. Pia deh ku jaku indai nya tadi madah ke seduai menyadi iya. Nih. Enda kasih kita ninga nya dinga kita. Amat mati ke ni indai iya nya. Enda nemu meh. Nya alai datai ba maya kita ninga ke tusun ke empat nyin. Ba hari tiga teka datai nya ila. Anak anak mending ka ensera tu. Ensera ke dikarang ditulis Henry Gerijah Setangkai. Ya. Nya alai narai ti bukai ka nang ka tu aja dulu nih nemu kita agi belala. Aku pun agi mega belala nadai ngachau. Enti kita ka betemu baru aku meri selamat perara ngagai kita bala mayuh bala menyadi kaban belayan aya ibu anak uchu kita ke mending ka program ba ruai rumah panjai kitai tu. Kitai tu nyu datai ba ensera tuai. Ensera setangkai. Okey, mupuk dulu aku ka sekali tu nya ba tusun ti ketiga genteran ti ketiga. Okey, mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku, kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke. Kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu, ya sigi nemu. Mana nyawa pandai becherita, sama ninga kitai oh ai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tampak rita.